Ladies and gentlemen, right now mi deh, yuh know what I mean? It's another day, it's another vlog. Mi just waan seh blessings and respect fi everybody who forward out. Like mi always seh, unu coulda deh anywhere inna di world, but unu deh right, so support our next vlog. Bingy deh, Junior deh, Chabas deh, Tiff deh, all a wi deh, and wi a meds. Chop, chop, sai, sai. Yuh know what I mean? It's an eventful day today. Mi nuh know weh di day a tek wi. Wi just a go see weh di day a tek wi. Remember, stream totally. It a pop up on the screen now, yuh can click that to view it. Yuh know what I mean? Journey with wi fi rest a di day. So good morning, ladies and gentlemen. We have meds in the building right here. Sai, sai. Yuh feel the muscle, yuh feel the muscle, yuh hold it tight now. Chabas right there. And him decide to tek out the snake and the snake stuck. This snake nah let go. No, this snake nah let go of him body. Him strong. I saw some muscle, yuh know. Mi tell yuh, if him hold yuh, watch out. If him hold yuh, hell fi let go, fi real. A style the snake just style mi. Watch it. Yo, mi hold up under that something here. See it, huh? Junior, snake get weh? Yo, face expression. Come on. Junior waan go a yard. Junior seh, "I wanna go bye-bye back home." So hold on, unu nah lef him. It's a history, yuh know. The man never decide seh him waan go back home. The man always waan cut and forward over here. You ready, Junior? You ready to go home? Junior, no, yuh nuh. You not ready? Yeah, you ready to go bye-bye? No. Alright. See him let go deh now. Ah, you're good now. Your blows beat you. Yeah. Shit, nuh mek him watch out. Yuh see how quick him grip that part, eh? Man, him good, man. Him good. Yo, mi can't wait fi get one big something. And then we just go seh and get more big something like, get something like this. Yeah. Dog, and then time it, dog. Is it a state fear alone? Mi see dem something deh, yuh know, bro. That more. Yo, we got it. So, vlog girl, yuh have to water mi pepper tree. Far mi and mi pepper tree a come from, yuh know, mi turn on the one deh. No, yuh see, mi just around a week ago, mi plant dem. Mi water dem a morning time, yuh know. Mi soon need fi change and put dem inna something bigger. Give dem back sun, yuh know. Hurry up, man! Weh yuh be? Who a wah gwaan? Who have my Junior to a run up? Hurry up, man! How the papa? Man, yeah. Turn on the water. Yo, mate, come over here, mek mi tell yuh. Hurry up, man! Hurry up! Come here, Junior, come over. I told the baby wanna too caution. Yeah, man, because a geesey feather this, yuh know. Him dead, Bubba. Oh, God, yuh nah cry. So, God, yuh nah cry. Junior gotta climb again. Love rabbit. Where is the rabbit? So when I say love rabbit. Where you see rabbit? No, mi nuh see no rabbit. Mi a seh mi love rabbit, but mi can't touch dem because dem swell up mi face. Oh, first. Oh, you allergic to rabbit? Mi allergic to rabbit and snake. Junior. That's all. Dem yah dem use clean and use a Jamaica, yuh know. Fowl feather? No, a whole heap a people mi know use that. That clean, no. I'm telling you, people. Who part of Jamaica you come from? Foreign people, mi see. Yo, foreign people a which part? Which part we find feather regularly fi do dem something? We come from Kingston, Jamaica, Harbour View, what's the one? Yeah, there. Chicken nuh down deh so. Harbour View. The chicken weh down deh, I want dem weh jerk and cook already. It's lie, it's lie. Yo, boy, Junior rude, yuh know, man just leave it. Junior, look pon mi pepper tree dem. Where's the baby thing? Hmm? Where's the baby thing? Put on your mask, let me see your mask. Wait, no. Brother. Geese feather. Where something weh yuh feed? No, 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 no. Geese. A duck, my youth. Duck what? A geese. And that's why mi ask you, why mi ask you to pass mi the feather inna dog. A geese. Wait, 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 hold on, bro. What kind of feather is this? Di likkle something deh weh yuh see forward round yah and famous fi. That's a duck. Thank you, thank you, thank you. What, you know, what kind of feather is this? Duck. All right, Junior. Junior, no. When yuh feed outside, what is that called that have this feather? Duck, right? Duck, thank you. So what this hombre, every minute mi watch him vlog, him a talk about geese. It's a geese. So yuh name di duck. No, it's a geese. So yuh name di duck. No, unu haffi know duck different. Every fat person name Marga, yuh know. Yo, unu know duck different from geese. Every big person. No, a duck, a geese. And a geese. Blood fire, watch yuh man. Yuh see waves in there? Your baby hair going pretty, yuh know. Geese not all. No, tarantula. If him get out today, unu will know. That was a show. Junior spider. Junior afraid of him? What's a baby spider? Yeah, it's a baby spider. No, him big, man, a fi mi one a baby. Jody. Junior run and jump. I wanna have one plus one of dem. Yeah. If this ever a good while now we have dem, yuh know. You die. Don't jump up, yuh know. See this? Like machine. Here, that one, I look like a machine. No, man, a deh so him web come from. Shabba afraid of him same way, yuh know. What? Yuh touch your own, yeah? Yeah, whole heap. My own calm, dog. Mine no calm, mine. Yeah, because him big. Fi your own wild, him probably. Junior. Don't touch the spider. Come look, come look. Don't touch it, just come look. Junior, they don't know with him. Mi no wrong. Just ask the same. Take him out now. Yuh hold him inna yuh hand. From yuh hold him inna middle of yuh hand, nothing. Yuh know what, if something fly up inna mi hand, di prick dem. Him haffi, him nah go kick here pon yuh. Have to be gentle. But him nuh look that wild. No, put it on and make mi make him come. After mi make mi allergic to this. Man, take him out, man. I don't care, man. Him a go run, him a go run. Yo, if him ever run and go run and go If him ever run the, if him run the way, him run the way there. If him run the way there, him run the way there. Well, if a something deh, if him run and hide up on him. So yuh sure dem inject dem so dem can, they can touch dem and dem thing deh, Shabba? Yuh not supposed to. So why yuh do it? Shabba a wild animal, yuh know. Crikey, guys, so today, yo, video mi too, come on. That can sting yuh, yuh know. It can. No, then why yuh take it out for trouble? So yuh think it is safe? No. Dem sting like bees. Just walk with a bucket of bread. No, because true, mi see the summer, mi a seh suppose that sting him inna the morning, yeah. Yuh watch this lamp on your back in the brother. What? A joke. Me too? Oh. Yuh know seh mi swear seh I lift yuh, I lift yuh from the top, brother. What that fly for me? It's a fly. My, why yuh act so scared, dog? Yeah, yeah, nah, let go. Yo, what a picture! Don't jump, yuh know. Look it there. Yeah, Junior call it. Come on. Come on. Yuh probably a look and a wonder what this thing, yuh know. Yuh know mi have a tarantula inna mi hand. Thumbnail. Yo, look pon him bottom. Look deh. What dem something deh? That a him sting. Right here? No, right deh so. Dem likkle red dot deh. The red. Sting. Yuh see it? Look pon right deh so. Yeah, yeah, particles. A weh him ear come from, a when him kick dem out. The professor. Yeah, mi read up the whole heap bout dem, yuh know. It is called a striped knee Costa Rican zebra tarantula. He nah move now. Bloodclaat. People just call it his. What? Who is that? Alright, so right now, From my phone a dead too. We in the kitchen. Yuh dead? Yeah, give me the picture. Make it Yeah. And she a bust some shrimp right now. Take some charge. Yeah, they don't know how to pick off the lead off the shrimp. The what? The lead. A lead in him? Yeah. No shell. It can be lead too. Lead a weh inna pencil. When see it inna di street. Yo, mi nah go lie, more fi run inna belly. Yo, we have one bigger frying pan, yuh know. Yeah. No, I have it. Yo, cool, man. Look good, though, mi nah lie. So, yuh mek shrimp fried rice. Yuh know, whole heap a people nuh know seh stale rice mek fried rice. Who don't know? Whole heap. Let us teach them today. Right? Yo, that smell too good. Sprinkler dem turn on, mi cyaan even go out deh. Good deh. Smell like late water, it drop pon mi lips. Taste like late water. Almost every minute a day, Mama. Yeah, because it look beautiful. Yeah. It got full egg. Some people don't know seh a crack egg, dem woulda crack it right there. If not, flash up pon mi phone, mi dash mi phone, yuh know. Mi gonna have to sell mi phone. Yo, weh people find inna shrimp? Yo, a first mi ever see dem clean so good. When Travis have do dem, him just nyam dem inna him shell, yuh know. Travis! Oh, so yuh do dem. Some curry and some. Okay, makes sense. So, this is for the fried rice. Yuh think the scent a go do mi nothing? Well, it will if you're allergic to it. If it do mi something for real? Yeah, when you smell it, so you have to go take some Benadryl after you finish. Mi nah do nothing. Mi swallow, mi swallow. No, yuh seh yuh need blue blood. Yo, true, mi nuh believe yuh seh it a go swell up, yuh know. She reach, she done the pot now. And a mi and Indy round here cook. Everything gone inna that. This rice yah so still smell the best. It tastes the best. Tiffany over there a cook curry chicken. It's not curry chicken. Curry chicken and fried rice. Curry shrimp. I two a dem and fried rice. Bubba nuh eat shrimp, him allergic to that. We go take a look in the pot. Him just a watch, watch how far. A so him face did look when mi cook shrimp the other day. My belly hurt me. Hopefully. Tiffany, so mi a just have to cook, to cook. Yuh, I want yuh deh pon the bike when yuh lick. What? Yuh deh pon the bike when yuh lick. Toilet! The one, yeah? Who can vouch for yuh seh yuh can cook? Just ask my people. Ask your people? Yeah. This is the only time a woman can cook fi mi now, when dem come a mi yard and cook literally in front of us. Yuh know? And we give her the seasoning dem over there. So mi and dry him, man, Jesus Christ. Hold on there, before unu click off, remember the merch inna the bio right now fi purchase any Big Up Mi G's merch, any color. We have everything fi the ladies dem, yuh know what I mean? We have phone case, we have everything. We have pullover, we have regular shirt, we have long sleeve. Support the movement, mi G's. Blessings and respect. Up it in.